Kei te pukuriri te Rūnanga o Ōtākou, kāore tō rātou ingoa mō te maunga teitei rawa o te rohe e whakamanatia ake. Ko Te Kōhua te ingoa, hei tā te iwi kāinga. Engari tērā ētahi kāre i te tautoko i taua ingoa rā, nā konā anō hoki i whakatakoto whakahē rātou ki ngā pou taunaha o Aotearoa. He pātata te tihi teitei nei ki a Tāhuna, kei te raki o Waihopai me Ōtipoti. Whanganui, Aorangi, Taranaki, he ingoa tīpuna e whai mana i ēnei rā. Our stories are in the landscape. We think it's an appropriate way to add immortality some of these stories so that they are told and retold and understood and remembered. Koirā te take e hiahia ana te hau kāinga o Ōtākou ki te whakamana i te ingoa o te kōhua ki te tihi teitei o te rohe. Ko Reko tētahi o ngā rangatira o te rohe. Nāna tētahi o ngā kaipāmu Pākehā i ārahi ki waenga i ngā maunga. Koinā te koha ki a Reko, he kōhua. Te kōhua is the black pot. Those early arrivals, sealers, whalers, understood very quickly that metal implements and cooking utensils such as the black pot were, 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 were highly prized. E rua ngā tono ki ngā pou taunaha o Aotearoa i tautoko i te ingoa Te Kōhua. 10 ngā tono mō te ingoa Reko, e 21 mō te ingoa Kārearea, Falcon rānei. Some of the other names, while they might be good, they don't have that depth of history, I think, of connection to that place. Kai te karo te Minita o Toitū Te Whenua i te kaupapa nei, ā, kua riro mā ngā pou taunaha, te iwi me te Kaunihera o Ōtākou tēnei kaupapa e kōkiri whakamua. Ko te Kaunihera tētahi rōpū e kaha whakahē ana i te ingoa Māori, Te Kōhua. Ngāhuia Wade, Te Karere.